Niimoodi. Täna siis näitame, kuidas me töötleme oma videosid. Mina kasutan arvutit, kus on kaks monitori. Siis on mul hea toimetada. Käivitame siis videoprogrammi. Kui me istume toolile, siis te hakkate nägema, mis meil siin toimub. Nii. Niimoodi. Me käivitame siis Corel Video Studio Pro X3 sellise programmi. Me ostsin internetist, mingi tonneeki läks ja internetist oli salla laetav. Ja oma kood siis aktiveeris selle ja minule see programm eriti meeldib. Väga lihtne kasutada, head tulemused. Niimoodi. Natukalt aega. Program läheb käima. Tibakene ootata ja kohe saab. Nii, selline on meil siis avaken. Kõigepealt selleks, et midagi teha, ütleme, et sa oled filminud, siis kõigepealt on su vaja teada, mis mõõtu nii-öelda video hakkab lõptulemuses panema. Selleks samade mõõtudega paned siis ka alguses selle asja siin paika. Võtame siit mingi videoarhiivist, võtame mingi suvalise videoklipi, millest me võime teha siis näidist. Nii. Võtame siin ühe videoklipi, mille oleme loodinud internetist. Klipitame kajakast. Playeris me näime, et selle suurus on 400x300. Selle mõõdu jätame siis meelde. 400x300. Lähme settingutesse ja siin projekt propertises valime siis oma selle põhja ära. Et avi, fail ja editiga võtame ta siis, mis ta oli? 400x300, jah. 400 ja 300. Okei. Ta küsib, et kas ma nüüd muudan selle algse ära, mis siin ekraanil oli. Jah, muuda ära, okei. Nii, ja nüüd ongi meil nii-öelda tühi esimene kaader selles mõõdus, nagu me hakkame videot töötlema. Nii, video töötamiseks siis võtame selle sama, kuna mul on üks selle kaks ekraani, siis hiirega tõmbad lihtsalt selle siia aja sellele. Väga lihtne, näed, juba ongi siin ekraanis. Ja siit saad klippi vaadata, kuidas ta meil siin toimib. Kuna see kursor siin liigub, eks ole, kus sa tahad lõigata, siin paned pausi peale. Siin ülemine kursor on selle koha peal, kus sa tahad lõigata. Ja siin on nad kääride pilt. Ja ühe videoklippi lõikasid nüüd 8 tükiks. Ja ütleme, et keerame see natukene edasi, valime teise koha, siis kiirega saab valida seda kohta. Ja paneme jälle kääridega. Nüüd me selle ühe video tegime juba 3 tükiks. Ja võtame selle kolmanda, ei, võtame see keskmise klippi. Ja teeme ta näiteks aeglasemaks. Aeglasemaks tegemiseks on, et sa algul teed selle aktiivseks, näitad ära, eks ole, ja hiire parem klikk, tuleb menüü ja siin on playback speed, ehk siis kiiremaks, aeglasemaks. Tal on võimalik teha mingi 1000 korda kiirendust ja palju see aeglast oli. Aeglast on ka põhimõtteliselt sama. Eks ole, üks ühele kiirus on 100, paneme, et ta näiteks kiirusega, ütleme, et 250. Sa võid käsit siia kiirutada, kui sa tead täpselt. Ja ongi kiirem ja võid ära kontrollida, kuidas see kiirem on. Nagu koomiksis, hästi naljakas, mõige hästi kiirem. Ja kui sa ei taha, võid siit nupust back teha, siis ta läheb endisesse tagasi. Aga lõikame selle veel
pooleks ja võtame selle väiksema jupi siit. Võtame jälle playback speed, paneme ainult aeglaseks. Paneme näiteks mingi... No paneme mingi 50. Okei. Näed, siin ta läks automaatselt poole pikemaks, sest noh, kuna on aeglasem, siis ta tegi klippi ka füüsiliselt pikemaks. Paneme jälle klippi, vaatame, kuidas see... Aeglaselt räägid kõik aegluubis. Nii palju siis videote lõikamisest ja kiiremaks aeglasemaks tegemiseks. Kui tahab midagi kustutada, vajuta lihtsalt teleette klaffi, ennem teed selle aktiivseks. Nii, see on videote puhul. Aga kui me võtame näiteks mingi pildi, siis siin on näidispildid ka olemas. Pilte saad teha, ükskõik kui pikalt see pilt sul seal ekraani peal on, eks ole. Ja kui sa tahad, et pildil toimuksid nagu liikumised, siis optionist võtta see pan ja zoom. Et siis ta nagu liigub ja suurendab niimoodi. Kustomiisega saad siis ise määrata näiteks, et ta hakkab sellisest kiirusest ja siit teise liikuma näiteks, ütleme, et mingi sellisesse kohta. Okei. Ja vaatame, kuidas see üle tuleb. Ja siis ongi näed, see foto nüüd on panni zoomiga niimoodi ka nagu pilt nüüd nagu liiguks või kuidagi niimoodi. Ja kui sa pildina selle teed väiksemaks, siis liikumine muud kui läheb ka kiiremaks. Ja neid sa saad siin veel omakorda liigutada, kui sa tahad. Tõsta vedasi kinni, tõstad kahe kajaka klippi vahele. Siis kajaka klipp oli siin ees ja siin on taga ja vahepeal on siis see muu osa, pildi osa. Ja muu pildi osale näiteks võid panna teksti. Vajutad siia tee tähele, siin on nagu teksti browser. Kaks korda klikid, paneme siia kajakas, mugib süüa. Aga vaata, siin on üks nipp on ka. See programm eriti täpi tähti ei taha nagu korralikult teha. Aga on üks nõks. Nimelt võta see kogu tekst, lõika see katiga ära. Teeme lahti mingi suvalise tekstiprogrammi, näiteks WordPad. Paneme selle siia ja siit kopime selle uuesti. Copy. Ja nüüd kui siin paneme paste. Paste. Siis näe. Tulid õige fondiga tähed. Nii nagu meil vaja on. Kajakas mugib süüa. Ja siis veame selle terve selle teksti ulatuses siia. Ja nüüd vaatame algusest peale, kuidas meil siis see kajaka värk tuli. Teeme esimese poole playbacks kigas kiiremaks, ka siis on nagu põnevam. Ja vaatame nüüd kogu videot. Ja siis aeglaselt kajakas mugib süüa. Siia saad ka ju muusika veel taustaks panna selleks ajaks. Muusika taustaks panemiseks on siin, nagu näed, muusikana klippi nupp. Siia võid ka võtta olemasolevaid. Paneme näiteks, mul on siin olemasolev aplausi klipp. Inimesed plaksutavad. Seda võid ka kopida. Ja näed, tuleb kaks korda plaksutamist. Aga võib ka samal ajal ütleme siit oma teisest MP3 sellest võtta lemmiku ja samamoodi nagu videot võtsime muusika sinna panna ja ta automaatselt teeb niimoodi. Ja vaatame korra veel üle, kuidas see siis... Ja rahvas plaksuta. Olime väda edukad. Olime toredad inimesed. Okei, siis praeguseks korraks näeme jälle.